Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang, Lunes mo nganyan, pet sa 10 sa bulan ka Nobyembre 2025. Ini po ang bareta alas 7 asin sa headlines sa tuwing darakulang mga bareta sa lado lokal. Restorasyon kan power supply sa probinsya kan Albay, prioridad ni Governor Noel Rosal. Tulos na pag-release kan additional na sakunin baga sa 18 na mga lokal na gobyerno sa probinsya kan Albay, ipinag-orden ni Gobernador Noel Rosal. Price freeze sa agri-fishery commodities ipinag-orden kan Department of Agriculture matapos ang deklarasyon in state of national calamity matapos man na magrapado ang bagyong Tino asin patakot kan bagyong Uwan. Gobyerno lokal kan Legazpi tulos na pinuunan ang clearing operation sa mga barangay matapos ang epekto kan Super Typhoon Uwan. Sa lado nasyonal, Saro Gadan, sobra 1.1 milyon na katao ang nag-evacuar dahil sa Super Typhoon Uwan. Laog sa Kamara de Representantes ngunya na Aldao suspendido dahil sa bagyong Uwan. Trabaho sa Senado ngunya na Aldao, kansilado dahil sa bagyong Uwan. Dole na nindugan na dai dapat tawanin padusa ang mga empleyadong dai makakalaog darakan maraot na panahon. Sa bareta sa ibang nasyon, China ibinidaan makabagong aircraft carrier. Baretang sports kay Soto dai makakasabay sa kawat kan Gilas kontra Guam. Yan ang headlines sa itong darakulang mga bareta alas 7. Asin sa detalles ka mga bareta, kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Iba. Enot sa baretang lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Natawaning prioridad ni Albay Governor Noel Rosal ang power supply restoration sa probinsya matapos ang pagrapado kan bagyong Uwan. Sa entrevista kan DCGB News kay Governor Rosal, siya ang sinabi na maigpit an sa iyang direktiba sa Albay Electric Cooperative na tawanin ang tensyon ang restoration kan power supply katuwang ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Katakod kini, inagad man kang gobernador sa mga Albayano ang pagsabot asin day magidali sa pagsasabing kay puha na magkondusyon ng assessment kanaleko para sa kaligtasan. Mientras na pinasalamatan man kang gobernador ang gabos na kooperasyon sa mga ipinautob na lakdang sa panahon kan kalamidad. Ini ang tututukan ko for the next 2 days. The Albayanos na ini ang tututukan kan sa inyong gobernador. Talagang makabalik tulos. Bako man grabe ang damage, NGCP, masabawasan na sa NGCP. Kung may mga areas itang magtumapit na yan, Henry, pwede magtukaw-tukaw dyan. Basic commodity yan o basic needs. Pray na dahil nakatasunod doon mo na pag-ugiraray, tama December na. Si Governor Noel Rosal kan probinsya ng Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipinagmando ni Albay Governor Noel Rosal ang immediate release kan additional na sakukan bagas sa 18 local government units sa probinsya. Sigon kay Governor Rosal, matawa ang probinsya nin additional na 1,500 na sakukan bagas bilang augmentation support sa ongoing relief operations kan LGUs matapos maapektaran kan Super Typhoon Uwan. Enot nang nagdistribuir ang probinsya nin 1,800 na sacks of rice sa kada LGU bago pa ang bagyo. Sinabi niya nakatuyuhan kan lakdang na ini na matawanin relief ang gabos na pamilya na naapektaran kan bagyo asin nagtinir sa evacuation centers. Sa datos kan Albay Public Safety and Emergency Management Office, nasa 256,994 individual o 77,251 pamilya ang nag-istar sa evacuation centers. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Mientras tanto, sobra 250,000 na individual o sobra 77,000 na pamilya ang narehistro kon Albay Public Safety and Management Office o APSIMO na nag-evacuar sa mga iba-ibang evacuation centers sa probinsya kan Albay katakod kan Super Typhoon Uwan. Basado sa pinuluwas na summary of evacuation kan APSIMO as of 5 p.m. kasudma, pinakadakol sa Pulangi na may sobra 33,000 na persona o sobra 6,000 na pamilya. Sinundan kang Ginubatan na may sobra 27,000 na individual o sobra 9,000 na pamilya, asin Malinaw na may totalmenteng 21,719 na individual o sobra 6,000 na pamilya. Mientras na ikapatman ang Tabaco City na may totalmenteng 21,437 individual, ikalima ang Daraga na may 19,370, asin Tiwi na may sobra 19,140 individual na nag-evacuar. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipigreiterar ni Albay Governor Noel Rosal ang ipinaluwas na anunsyo kan Malacanang may kinaaraman sa suspensyon kan trabaho asin klase ngunya na aldaw. Sinabi ni Gobernador Rosal na sakop kan suspensyon ang probinsya kan Albay. Ngunya na Nobyembre 10 dainin trabaho ang mga government agencies mantang diskresyon kan mga pribadong kumpanya kung masunod sa nasabing lakdang. Mientras suspendido ang klase sa gabos na level mapapampubliko asin pribadong eskwelahan sagkod sa aga Nobyembre 11. Sa ibang baretang lokal, pinag-orden kan Department of Agriculture o DA Bicol ang price freeze sa agri-fishery commodities sa Riyong Bicol katakod kan deklarasyon in state of national calamity dahil ang kan bagyong Tino. Sa pinalos na abiso na pirmado ni DA Bicol Region Executive Director Rodel Tornilla, sakop kan price freeze ang mga produkto araw kang bagas, mais, fresh vegetables and fruits, root crops, fresh dried as in processed fish, as in seafood, live and dressed poultry, orig, baka as in bunay, kaiba ng padigdian feeds, as in seed stock, na kinakaipuan para sa immediate production, as in iba pang staple as in agricultural and fishery products. Ang mga madadakop na dai magsunod sa nasabing orden, posibleng mahampang sa magakanikong penalidad, araw kan administrative sanctions, multa, suspension, o kanselasyon in business permits, as in criminal prosecution, base sa ley. Nagpuo ng mag-clearing ang gobyerno lokal kan Legazpi City sa mga barangay matapos ang epekto kan bagyong Uwan. Sigun kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, na ipairarom na sa clearing operation ang mga nagkaperang barangay kasuudma siring kan barangay Tula-Tula, Taysan, Humapon, Imalnod, asin sentro kan syudad. Sa ngunyan, magpapadagos ini katuwang ang mga concerned agencies. Apat na individual ang matayumpong ligtas kan Coast Guard Station Sorsogon o CGS Station sa natrap sa sarong construction site katakod kan pagrapado kan bagyong Uwan sa barangay Kabidan sa Sorsogon City. Matapos maresibe ang report, tulos na nirespondihan kan parsa ang lugar kung saan ligtas na niatod ang mga individual sa Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na warang sinapan na anuman na lugad o danyo sa insidente. Sa kunyang padagos man na alerto ang deployable response groups o DRGs kan Coast Guard District Bicol para sa mga nangaipuhan in tabang sa nasabing kalamidad. Kinumpirmar kan Office of the Civil Defense na sobra sa 50,000 na pamilya sa Bicol Region ang ipinairarom sa preemptive evacuation dahilan kan bagyong Uwan. Sigon kay OCD Administrator Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, nagpuonan mga evacuation operations sa Albay asin Camarines Norte. Sa Albay pasana, uminabot na sa 50,000 na pamilya ang nag-evacuar mantang nasa 5,000 na pamilya sa Camarines Norte. Maski dai pa naglalandfall ang bagyo, nakaka-eksperyensya na nin makusog na pag-uran asin paros ang mga parte kan Region 5, partikular na ang Catanduanes.
Naraot ang riles kan tren sa Ginubatan Albay dahil sa Super Typhoon Uwan. Tulos ba na ininspeksyon kang kapulisan na nasabing riles kan tren sa Barangay San Rafael. Mentas na rehistro man ang pagbaha sa Barangay kan Masarawag asin San Rafael. Katakod kay ni si David Mayor Gemma Anong Hoko na nagiging aktibo ang sa indang pagmonitor sa mga residentes bilang pagsiguro kan seguridad. Pinagopresir kan lokal na gobyerno kan Bakakay Albay ang libreng charging station sa Municipal Hall kan munisipyo Kasubanggi. Sigon kay Mayor Nuki Bumbales, ang libreng charging station bukas para sa mga gabos na residentes kan Bakakay Albay asin madurar sagod sa maibalik na ang kuryente sa bilog na munisipalidad matapos ang pagrapado kan Super Typhoon Uwan. Mga tugang primerong partiyang sa tuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sponsor sin kamugtangan ng panahon, makalis lamang bukan eh. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra boards, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon
magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa bareta niya sa lado nasyonal, gadanan sa katao sa Bicol Region, darakan Super Typhoon Uwan na may international name na Fungwung, sigon sa Office of the Civil Defense o OCD. Minidbid ang personang nagadaan na taga Viga Katanduan sa nagadaan ini dahil sa pagkalunod darakan may iwasan na pagbaha. Alagad sinabi kan OCD na ipapairaron pa sa verifikasyon ang nasabing report. Sa kabilugan, 1,179,086 na katawo o 344,413 na pamilya ang nagseraron sa preemptive evacuation gikan sa mga riyon kan Cordillera, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila, Bicol, Western Visayas, Central Visayas at Eastern Visayas. Pinakadakol sa Inda, anali sa Bicol Region na may nabot sa 671,254 katawo o 196,462 na pamilya. Mantang sa Eastern Visayas naman, may 259,145 katawo o 71,693 na pamilya ang nag-evacuar. Kanselado ang laog sa Senado ngunya na Lunes, Nobyembre 10 dahil sa posibleng epekto kan Super Typhoon Uwan sigon kay Senate Secretary Renato Bantug. Dahilan digdi sa Martes, magpapadagos ang sesyon kan Senado na nag-adjourn kan Oktubre 10. Mientras na sinuspender man kan Kamara de Representantes ang trabaho ngunya na Lunes dahil sa piglalaoman na maraot na panahon darakan bagyong Uwan. Sa advisory na ipinaluwas ni House Secretary General Cheloy Garafil, kaibahan sa suspensyon ang laog sa plenary session. Ngunyan kutang Lunes, mabukas sa giraray ang sesyon kan Kongreso matapos ang month-long break. Nanindugan ng Department of Labor and Employment o DOLE na dapat padusahan ka mga employer ang mga oberong pinili na magtinir sa indang harong tanganing maibitaran ang peligro darakan maraot na panahon. Sigon sa DOLE, daing paninimbagan administratibo ang mga empleyado na daing naglaog o nagsayumang magtrabaho sa siring ng mga sitwasyon dahil pagkakonsiderar ining magakanigo o justifiable na lakdang para sa indang kaligtasan. Base sa pigpalos na Labor Advisory kan ahensya susog sa Article 5 kan Labor Code of the Philippines na inamindaran kan Republic Act number 11058, pwedeng iaktibar ka mga pribadong kumpanya sa indang management prerogative. Seraron kay ni, pitutugutan ang paramentas na suspensyon ng trabaho sa pribadong sektor kada bes may patakot sa kaligtasan ka mga empleyado. Seraron ka mga existidong pay rules, daing bayad na daw na daing naglaog ang empleyado, apera na sa nakon igwang company policy, collective bargaining agreement o CBA, o leave credits na pwedeng gamiton kan empleyado. Para man sa mga naglaog sa trabaho apisar kan maraot na panahon, ibinayag ang DOLE na dapat sindang magresibi kan sindang bilog na regular na sweldo kung nakapagtrabaho ninday mababa sa 6 na oras. Kung masababa man digdi, dapat bayadan ng empleyado nin proporsyonal na kantidad kan sa iyang sweldo. Apera kung may ibang patakaran o na katuduan na sistema, ang kumpanya inagad man kan DOLE sa mga employers na magtaon nin dugang na benepisyo o insentibo sa mga obrerong nagpadagos sa pagtrabaho sa tao kan maraot na panahon kan bilang pagbidbid sa indang dedikasyon asin serbisyo. Nagpaluwas nin opisyal na pahayag ang kampo ni Senator Ronald Bato de la Rosa may ginaaraman sa nakalakop na impormasyon na nag-issue na ang International Criminal Court o ICC nin warrant of arrest. Sigon sa legal counsel kan senador na si Attorney Israelito Torion. Sa ngunyan, wala pa sindang siguradong kumpirmasyon may kinaaraman digdi. Apisar ka naglakop na report na may arrest warrant, hinagad kan abogado sa publiko na maging maingat sa mga impormasyon na nakakalap. Abiso niya na iwasan man ang paghiras nin mga report sa kudaipan na biberipikar hali sa mga autoridad o mismong sa International Criminal Court. Alagad maski wara pang kasiguraduhan ang impormasyon, kumpiyansa man ang kampo ni De La Rosa sa gobyerno na masunod ini sa kung ano ang nakapalaman sa konstitusyon. Naglalaom sindang kun igwaman nin arrest warrant hali sa ICC,
maaging una ini sa due process kan hudikatura asin konstitusyon kan nasyon. Enot kay ni sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na nagbaluwas na ang ICC nin arrest o nin warrant of arrest kontra sa Senado na ipighira sa iya ni Justice OIC Secretary Frederick Vida. Tinawan ni linaw kan Department of Justice sa paagi ni spokesperson Attorney Polo Martinez kung sa iyang sinabi na wala pa sindang nare-resibi na kopya kan arrest warrant hale sa ICC. Mientras tanto, nagluya ang dalagan kan ekonomiya kan puunanan investigasyon ka sa flood control sigung kay dating House Committee on Ways and Means Chairperson Joey Sarti Salceda. Sigung kay Salceda, apisar kan pagrambungan ekonomiya nin 4% sa ikatulong quarter kan 2025. Inang pinakang sadits na quarterly growth pon kan 2011 kunday isasabay ang mga tao na may COVID-19 pandemic. Sinabi niyang maski importante na mapanimbag ang mga nasa likod kang korupsyon, alagad sigun kay Salceda, dahil dapat na mapundo ang implementasyon ka mga proyekto. Dagdag pa ni Salceda, kung dahil mahiro ang mga ahensya ng gobyerno, mas dakulang rapado ini sa publiko. Ang kaipuhan, nagibuhon, ka mga ahensya iyon makipagtabangan sa pigigibong investigasyon asing gibunan sa idang trabaho. Tinawan ni Doni Salceda na dapat i-identify kan gobyerno kung anong mga proyekto ang dapat na madagos, asin ang kaipuhan na ripasuhon, sining man kung arin ang suspendido. Imahinasyon sa nani Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Ang piksasabi ka ining warrant of arrest kan International Criminal Court o ICC kontra kay Senator Bato de la Rosa. Ini ang pahayag ni Attorney Nicholas Kaufman, abogado ni dating Presidente Rodrigo Duterte na nagkakapot sa mga kaso kaini. May kinaaraman sa Crimes Against Humanity sa ICC. Dagdag pa kan abogado na bako magkakanigo para sa ICC na magpaluwas nin kadagdagan na warrant bantang daipan nare-resolberan ang isyo kan jurisdiksyon. Sa imbestigasyon, may kinaaraman sa war on drugs kan Duterte administration. Magigirumduman na ibinasura kan ICC ang pagkwestiyon kan kampo ni Duterte sa jurisdiksyon kaini sa kaso. Alagad nagsumitirman ang kampo ni Duterte nin apelasyon. Si De La Rosa ang nagsirbing hepe kan Philippine National Police o PNP sa mga primerong taon kan kampanya kontra droga kan administrasyong Duterte. Sa bareta niya sa ibang nasyon, ipinailing sa publiko kan China ang sa indang modernong aircraft carrier. Pinaginutan ni Chinese President Xi Jinping ang pagkomisyon sa aircraft carrier na Fujian na nakaduong sa military port sa Sanya na makukuha sa Hainan Island. Ang Fujian, iyon ikatulo sa most advanced aircraft carrier kan China na igwang electromagnetic catapults na kayang maglansanin tulong klase ng aircrafts. Ang bagong teknolohiya o midbid bilang Electronic Aircraft Launch System o EMALS, iyon kayang magpalayog ng mga eroplano na may kargang mga magagabat na armas as in fuel loads para matamaan ang mga rayong targets. Ang salimenteng ibang mga aircraft carrier sa kinaban na igwang EMALS system siyo ang USS Gerald R. Ford, primerong piglansar ang Fujian kan 2022 as nagpuon na maglayag sa kadagatan kan 2024. Kukonsideran ninda na kayang makipagsabayan ang bagong aircraft carrier sa Estados Unidos. Baretang Sports, sarong dakulang hagyat ngunyan iyoan para sa Gilas Pilipinas sa nagraraning pagpuon kan first window kan 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ini dahil dai makakaibahan kan national basketball team. Ansaro ni dang star player na si Kai Soto. Sigun kan kampo kan 23 anyos na si Soto iyoan presente paman giraray ining nagpapakarhay kan sa iyang ACL injury sa walang tuhod. Nakuha ni Soto ang injury kan Enero. Ngunya na taon sa pagkawat niya sa Japan kung kaya kinakaipuhan pa nin siyam o sagud sarong taon na rehab. Bilang pansalida kay Soto si Quentin Melora Brown na maabot sa nasyon bago ang formal na pagpuon kan ensayo kan Gilas sa maabot na Nobyembre 18. Mapapasabak ang rank 37 na Gilas Pilipinas sa Guam sa maabot na Nobyembre 28 asin Disyembre 1. Nagigibuhon man ang kawat sa Pilipinas. Para po sa kamugtang panahon, nasa linya si Miss Alexis Rubibar kan Pag-asa DOST Regional Forecasting Center, Legazpi. Miss Alexis, please come in. Yes po, para sa ating forecast ng araw dito sa Bicol Region, makamati pa rin gitaning mga kalat-kalat na pagturan, asin mga paminsang pagbugso ng paros gawa nito ni
Typhoon Uwan. Itong si Uwan ay huling nahiling sa coastal waters ng Bacnotan, La Union. And harami na itong magluwas digdi sa West Philippine Sea. Sa ngunyan, igwang taglay na kusog ng paros. Itong si Uwan na umaabot ng 150 kilometers per hour. At pagbugso naman ng paros na umaabot ng 230 kilometers per hour. Padagos ang paghiro nito ni Uwan sa direksyong west-northwest sa bilis na 25 kilometers per hour. And sa ugnay nito, bagamat hindi na natin masyadong nararamdaman ng epekto, ay nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 2 sa Camarines Norte at sa northwestern portion ng Camarines Sur. Kabilang dito ang Del Gallego, Caragay, Lupi at Sipoco. Signal number 1 naman nakataas sa the rest of Camarines Sur, sa Catanduanes, sa buong Albay, sa buong Sorsogon, pati na rin sa Masbate including ang Ticao and Burias Islands. Inaasahan natin na bukas ng madaling araw ay posibleng lumabas na itong si Uwan sa ating Philippine Area of Responsibility. And habang patuloy na lumalayo ito, ay asahan natin na generally mag-i-improve ang ating weather condition. Bali, yun po ang ating latest na weather forecast. Yun po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Thank you very much, Miss Alexis. Mga tukang yan na bang kabilugan ka sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipan ng kinalap sa DCGB News based na nakaliis po na 12 oras. Sa pangarang kanakatuang niya to sa pagsurat ka ng mga bareta, Jenny Matthew Valderana, si Nicole Ann Gloriani, Lado Technical, yan po dyan si Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Sa pangaraman ka na bilog na tropa ka Mega Force Patrol. Hello kay Joseph Nares, morning. Sir Mar and beautiful Jasmine. Good day. Ann Villegas, Recrube. Blessed morning po, Sir Mar and Ma'am Jasmine. Good morning sa mga nakantabay sa WGB 106.9 dyan po sa Tabaco City. Sharing man sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band. Sa mga nakahiling as in nagdadangog sa tuya pong DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel as in man sa mga nasa cellphone, as in mga gadgets sa DCGB Live app. Maraming salamat po. Hello kay partner King Rinaldo as in Joel Aranya. Sa indo mga boss, good morning. Kami po sa mga nating tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako po si Mardela. Thank you and God bless the Philippines. Abangan na po, masunod ang Apot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle